Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parundiangan pai manjanguak. Sutan Paramato, ka barundiang sapatah, Sutan Paramato. Laluanlah, Tuan. Sabalun parundiangan ambo tibokan ka adapan Sutan Paramato, adaik kito barundiang di adapan niniak jo mamak, sarato angku jo tuangku, nan duduak di ateh rumah nangko, rela jo maaf mamintak pado baliau. Samo-samo, Tuan. Apo pun nan ka jadi buah parundiang di ambo taranta kabake Sutan Paramato, lah garak daripado Allah, lah warih daripado Nabi. Panjang langkah singkek tapinto, lah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Mako badirilah anak jo bapak, karik jo kabia, ipa jo bisan, sarato urang korong jo kampuang. Mambaoan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, kok ratoknyo babujuak, rangaknyo balarai. Pun baato anyo lai, Tuhan basifat kadin, manusia basifat kilaf. Kok ado kilaf jo kilafat, indak diangan jo sangajo, nan mambarek-i baliau ka akhirat, tasingguang ka naiak, tagisia ka turun. Di ateh kami nan satampuah lalu saganjo suruik, mamintakkan rela jo maaf kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato wali waris nan tingga. Sakian parundiang antanyo sampai ka adapan Sutan Paramato. Alah sampai, Tuan. Alah, Sutan Paramato. Sabalun kato bajawaik, gayuang basambuik, adaik kito barundiang di adapan niniak jo mamak, sarato angku jo tuangku, rela jo maaf mamintak pado baliau. Samo-samo, Paramato. Apo pun nan ka jadi buah parundiang di Tuan nan taranta kabake ambo. Magak di hari nan sahari kini nangko, malang indak dapek kito tulak, mujua indak dapek kito raiah, alah bapulang urang tuo kito ka rahmatullah. Mako badirilah anak jo bapak, karik jo kabia, ipa jo bisan, sarato korong-korong kampuang. Mambaoan rokok nan sabatang, siriah nan sakapua, kok ratok babujuak, rangaknyo pun balarai. Pun baato anyo lai, Tuhan basifat kadin, manusia basifat kilaf. Kok ado kilaf jo kilafat, indak diangan jo sangajo, nan mambarek-i baliau ka akhirat, tasingguang ka naiak, tagisia ka turun. Di ateh baliau nan satampuah lalu saganjo suruik, mamintakkan rela jo maaf kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato wali waris nan tingga. Kan baitu bana lalu tu, Tuan? Nah, iyo bana, Sutan Paramato. Sapanjang parundiang Tuan nan taranta kabake ambo, alah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi. Karano ambo duduak di adapan niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Ambo bawok kapandiang Tuan manindiang jo mupakaik, manjapuik angku babarino. Jadi kano adat kato nan baitu, Tuan. Lah sampai, Paramato? Alah, Tuan. Sapanjang parundiang ambo nan taranta kabake Sutan Paramato, alah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dibawok parundiang ambo tu jo mupakaik, manjapuik angku babarino, lah dikano adat kato nan baitu, kan baitu bana lalu nan, Paramato? Nah, iyo bana, Tuan. Samulo kato dianta ka tangah, kok barek iyo bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampiang. Bawoklah di Paramato katonyo mupakaik, sipaik mananti ambo, Paramato, ah. Ambo mbok katonyo mupakaik, alah ka saba Tuan mananti. Sakiro-kiro, Paramato. Kumbali no dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, ka dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Tuan manindiang, parundiang kumbali, Tuan. Ah, sabuiklah, Paramato. Baa dari nan sabanta ko parundiang Tuan lah babawok duduak maengong, tagak mancaliak kabake niniak jo mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dapeklah bana nan sapai, batamu paham nan saukua, dari baliau maanta kabake ambo, ambo maanta sampai kabake Tuan. Anta no di ambo kabake Tuhan, ditantang kandak dunsanak nan satampuah lalu saganjo suruik. Direla nan gadang faedah, dimaaf nan gadang harago. Baa di dagang nan batimbalan, kok mauji iyo ndak samo mirah, mangati iyo ndak samo barek, maukua iyo ndak samo panjang. Kok ado pulo sorong jo lompatan, indak diangan jo sangajo, nan mambarek-i baliau ka akhirat, tasingguang ka naiak, talantak ka turun. Di ateh kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato wali waris nan tingga. Kami mamintakan rela jo maaf kabake niniak jo mamak, sarato dunsanak nan sitampuah lalu sakonjo suruik. Sakian kabanaran antaknyo sampai kabake Tuan. Lah sampai, Sutan Paramato? Alah, Tuan. Baa dari sabanta ko parundiangan ambo, lah Paramato bawok duduak maengong, tagak mancaliak kabake niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Kok ka bukik lah Paramato dakikan, ka lurah lah Paramato turuni. Ka bukik lah dapek angin nan sajuak, ka lurah lah dapek aia nan janiah. Dari baliau maanta ka Paramato, Paramato maanta sampai kabake ambo. Anta nan di Paramato kabake ambo, tantang kandak kami sitampuah lalu saganjo suruik. Dimaaflah gadang arago, relalah gadang paedah. Baa di dagang nan batimbalan, kok mauji yo ndak samo merah, mangati yo ndak samo barek, maukua ndak samo panjang. Kok ado pulo sorong jo lompatan, di baliau nan tadahulu. Tasingguang ka naiak, talantak ka turun, nan mambarek-i baliau ka akhirat. Di ateh silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato wali waris nan tingga, mintakkan pulo rela jo maaf kabake niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Kan baitu bana lalu no, Paramato? Nah, iyo bana, Tuan. Ah, indak lai, Paramato. Taba lah rimbo nan ka ambo turuik, jalan panjang labuah baliku, 10 koto jalan basimpang. Jalan panjang nan ka ambo turuik, kok talalai ambo mangumbalikan, sipaik saba Paramato pakai. Sakiro-kiro, Tuan. Kumbali no dari dunsanak satampuah lalu saganjo suruik ka silang nan bapangka. Ah, Sutan Paramato. Parundiang kumbali, Sutan Paramato. Sabuiklah, Tuan. Baa dari nan sabanta ko parundiang Sutan Paramato lah babawok duduak maengong, tagak mancaliak kabake niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Dapeklah bana sapai batamu paham saukua, dari liau maanta kabake ambo, di ambo maanta sampai kabake Sutan Paramato. Alah bana ka dianta? Bana sakali, Tuan. Anta no di ambo kabake Sutan Paramato. Tantang kandak dunsanak, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato wali waris nan tingga. Samulo tabuah babunyi, lah larak di tangkai, lah gugua di muluik, lah labiah dahulu dunsanak satampuah lalu saganjo suruik mamaafkan Paramato. Ah, ma Tuan. Lai, Paramato. Baa dari sabanta ko parundiangan ambo lah Tuan bawok kato jo mupakat bana jo baiyo ka adapan niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Dapeklah bana sapai batamu paham saukua, dari baliau maanta ka Tuan, di Tuan maanta sampai kabake ambo. Anta no di Tuan kabake ambo, tantang kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Samulo tabuah babunyi, lah larak di tangkai, lah gugua di muluik, lah labiah dahulu dunsanak satampuah lalu saganjo suruik mamaafkan. Kan baitu bana barari no, Tuan? Nah, iyo bana, Paramato. Ah, indak deh, Tuan, dek kandak lah samo buliah, pintak lah samo baku. Samo kito bariak ka muko sajo, Tuan. Ayo samo-samo, Paramato. Parundiangan mintak ka pulang saat manjanguak. Ah, Sutan Paramato. Ah, lai, Tuan. Baulang-ulang bak manjajah, babaliak-baliak bak manyikik, ka Paramato juo tibo no, Tuan. Ah, laluanlah, Tuan. Ah, ma nyo Paramato. Magak di mukasuik nan lah sampai, kok di ama nan lah pacah. Ibaraik manjuluak lah sampai ka buah, kok mantak lah sampai ka namuang. Ibaraik bajalan iyo lah sampai ka bateh, balayia lah sampai ka pulau. Nan kandak di niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Sikaduduak jelo manjelo, daunnyo tabantang ka tangah parak, ureknyo manumpu ka batang pudiang. Kok duduak iyo nak maurak selo, kok tagaknyo mayu langkah manuju tampek masiang-masiang. Mintak dilapeh jo muluik nan manih, jo ati nan suci, kabake silang bapangka, karajo nan bapokok. Sakian parundiang antanyo sampai ka Paramato. Alah sampai, Tuan? Alah, Paramato. A nan ka jadi buah parundiang di Tuan taranta kabake ambo di ateh mukasuik nan lah sampai, kok di ama nan lah pacah. Kok manjuluak iyo lah sampai ka buah, mantak lah sampai ka namuang. Ibaraik bajalan lah sampai ka bateh, kok balayia nyo lah sampai ka pulau. Baa sikaduduak jelo manjelo, daunnyo tabantang ka tangah parak, ureknyo manumpu ka batang pudiang. Kok duduak iyo nak murak selo, tagak nak maayunkan langkah manuju tampek masiang-masiang. Mintak dilapeh jo muluik nan manih, jo hati nan suci. Ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Ka baitu bana lalu nah, Tuan? Nah, iyo bana, Paramato. Sapanjang parundiang Tuan nan taranta ka bakeh ambo, nan kito badoa dang batunggalan, kok bana iyo lai sasapai. Pahamilah raso syukur. Tapi dek karano ambo duduak di adapan niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang, ambo bawo kato Tuan tanyo mupakaik, manjapuik angkau babarino, dengan adat kato nan baitu, Tuan. Lah sampai, Paramato? Alah, Tuan. Sapanjang parundiangan ambo nan taranta ka bakeh Paramato, alah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Dibawo parundiangan ambo tu jo mupakaik, manjapuik angkau buah barino. Jadi, kanai adaik kato nan bantun-bantun bana lalu nah, Paramato? Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai, Paramato, samulo kato dianta ka tangah, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampiang, bawolah di Paramato kato jo mupakaik, sampai mananti, Paramato. Ambo bawo kato jo mupakaik lah ka saba Tuan mananti, sakiro-kiro. Kumbali no dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Tuan Manindiang, parundiang kumbali, Tuan. Sabuiklah, Paramato. Baa dari nan sabanta ko parundiang Tuan lah babawo. Duduak maengong, tagak mancaliak ka bakeh niniak jo mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dapeklah bana nan sapai, batamu paham nan saukua. Dari baliau maanta ka ambo, di ambo maanta sampai ka bakeh Tuan. Anta no di ambo ka bakeh Tuan, tantang kandak niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Kok kandak lai babari, Tuan, pintak lai bapalakuan. Balapeh jo muluik nan manih, jo hati nan suci. Sakian ka babari no ko, Tuan. Alah sampai, Paramato? Alah, Tuan. Baa dari sabanta ko parundiangan ambo lah Paramato bawo, duduak maengong, tagak mancaliak ka adapan niniak jo mamak, jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, sarato baniah nan batampang. Kok ka bukik lah Paramato dakikan, ka lurah lah Paramato turuni, ka bukik lah dapek angin nan sajuak, ka lurah dapek aia nan janiah. Dari baliau maanta ka Paramato, Paramato maanta sampai ka bakeh ambo. Anta no di Paramato ka bakeh ambo tantang kandak niniak jo mamak, sarato dunsanak satampuah lalu saganjo suruik. Kok kandak babari, pintak bapalakuan, balapeh jo muluik nan manih, jo hati nan suci. Ka biko bana babari, Paramato? Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai, Paramato, kandak buliah pintak balaku, hati sanang pikiran baiak, di kami satampuah lalu saganjo suruik, Paramato. Nan parundiang kito, Tuan, kito parantian. Marenjeng tagak kami, Paramato. Kami ruang jalan, Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wassalam. Dari Manindiang Basa.